E whā ngā tau kua hipa i te urutomotanga o te rohe o Ruātoki e ngā pirihimana. I hāmenetia a Tame Iti mā i taua wā rā, ā, hei ngā wiki e rua nei ka tū atu anō a Tame Iti ki mua i te aroaro o te Kōti Teitei o Tāmaki Makaurau. Ko ngā whakapae kua hīpokina ake nei ki runga i a ia, he hāpai i te mahi a tētahi rōpū takahi ture, he mau pū hoki me te kore raihana. I te wā o te urutomotanga o te rohe o Ruātoki. Kua tata ki te 60 tau, engari e mea ana ko ia tonu te hoariri tuatahi o te iwi whānui. Mai rānō i roto i nā rautau, nā whakawhiutana ki runga i nā hapū te iwi a Ngāi Tūhoe ki Te Urewera. E ai ki tēnei kaimahi toi, 15,000 tāra tana nama ki te ture, engari hei ngā wiki e rua e tū mai nei, ka ara mai anō ia ki mua i te Kōti Teitei o Tāmaki Makaurau. He nui te tautoko ā-pūtea nei mō āna mahi toi, me te nui o te tautoko a tōna iwi. Kai muri a Tūhoe nā iwi, te iwi a Tūhoe me nā hapū tēnei kaupapa nā runa i te te ture whakatumatuma, te whakaeketana ki roto o Ruātoki. Whai muri ake i ngā whakatumatuma a te Karauna i te tau 7007, tokoono o Tūhoe i hāmenehia. Ināianei, ko ia anake. Ēngari ko te iwi kei te rongo tonu i te taumahatanga. Nā raruraru, nā tukitukitanga a Ngāi Tūhoe ki te Karauna, kua, he rautau kē tātou e mahi nei. Kāre tōna paku mōhio mēnā ka hinga katoa rānei a ia. Ka noho noa au te kāinga mō nā tau tekau, ā, kia 70 ahau, ā, ā, tērā ka, he, he mahi toi taku mahi. Hai te 15 o Hui-tanguru ka tīmata te kēhi, ka haere tonu mō te 10 wiki. Ngāhuia Wade, Te Karere.